Tamam, şima tanî Adirî, ma ca bi ca gêrenî, êrûz ma amey kekî Wehdettîn. Keko merheba to rê. Merheba. Ma eşkên to bisnasinî? Ez Wehdet, ez çira Darêyenî Xirawa ra ya. Darêyenî Xirawa. O nayê ma Sîwon o. Feqet ma daha verce ma ra vatên çi? Têmaswer. Nayê ma verce Têmaswer ib. Ma ra vatê Têmaswer. Ma bağlî Sîwonî. Sîwon zî girêdayê Darêyenî ya. Ha, Sîwon zî girêdayê Darêyenî ya. Yanî nayê Darêyenî yo. Darêyenî zaten qezê Çelîg a. He. Xêr bi, ti ça ra, key amey tîya? Ez Mersin. Ez 86 id ameya Diyarbakır. 86 id. Belê. O ez a bi serr û nîm iz ez ameya etya Mêrsîn. Mêrsîn. He. Senî ti Amed de mendî, ti Çewlîg de mendî, ti uca bî pîl, ti uca ra vejî amê Mersin, senî giranî to rê virazîya? Ey, wellahî. Mesela uca gava ti kotên, ti kot. Welat pin çew vîr, welat çew şîrin. Welat şîrin. Raşt o. He. Memleket zaf kon ma vîr. Uca gava ti kere buk teber, ti der dorê xo de tu vînên, Zaza vînên, Kurdman vînên tîya? Tabî, tabî. Etya de zaf çew nîvînena. Yanî Tirk, pîyoreyê Tirk, Kurmunc est. Kurmuncên cêra est. Feqet Zaza îndê çin o, ez çew nîvînena. Boyê to zî nêvejîyena? Boyê mi zî nêvejîya. Ez zaf nêvejîya tever. Çaqê mi zî dejê. Ti hê dewe nêşên ti? Ez şina. Ez şina de hala nasîb ke çim hel şi. Yo aşm ra pey, 15 roj ra pey ez şina. Ez ê şina yo ser dona dewir. Ti dewe de ti çi kar kenî? Dewe ma. Temayê kar, temayê kar yanî? Nê, nê, ez ê nîşkena kar bikî. Ez bişse kar zaf. Arazî ma esto, baxçê ma estî. Yalnız bon ma çin o. Bon ma çin o. Bon ma şew ma nîşkê viraz. Setar çin o xo ra? Ney wellahî ma aye binê zehmet ma nîşkên viraz. Tu go şêrî hîna bizivir, yanî nêmanê uca? Ela şêr se ez hîna agêrena peyser. Arê to xalcinî mi senîn o? Arê mi xalcinî zaf o. Binetey to. Hawk ma binator nêşina. Ez kote binetey şima? Ney, ney ya. Dayê merheba to dayê. Merheba, merheba. Ti ma rê qalê xo bikere. Ti key amê tîya, ti xo kekê va şima ma 86 de amê. Ti amîya tîya, tîya hewî to yena? Konca şîr kê min o, heyê mi yena. Ti şîr ça kê hewî? Konca şîr mi eynî yo. Ferq nêkenê? Mi ferq nêkon ya la uz dew ferq kena, dew ferqlî ya. Çi de to rê? Dewa payîz ra payîz şina goza toplamış kena ona. Goza top kena? Ega birra mi ez zebze mebze arê kena ona. Ay birê be birê. Ay birra mi ez şina ay hasretîn ona. Boyê to tîya vejêna mesela cîran to? Wela, de konca ez rûş mir cîron yo, boyê yo, her mir çi? To çik lazim nî tu vanî? Ne, lazim mi çik çin ya. Ana mevaje. Xo kena, kê xo, îş xo kena, o. Şima bi gava beno wesar şima şinî payîze yenî dewe ra? Wala ma hin înek nîşin wesar. Ma ver şînî ke ma hin nîşin. Wexto ke öğrencî bî, ma şîn çîmî ondinî oca, ardî egeyz ma heta. Yo ega ma ramitîn zebze mebze ma ardîn. Eke ma hin goşpanî konî. Yanî goşpanî ke şima ê xort mortî karê zî çinî kî? Qij ma ge xotî oqul qeyna kotî îş ma hin de o qeder nîşi. Payîz ra payîz ra şina ay gozu toplamış kena o qeder. Şima gozan dana arê se kena pey? Basîya bas. Gozu dona arê ez gozu ona roşen. Ez ê Diyarbekir de mi goz ardin rotîn. Diyarbekir mi rotîn. Ma ard etê wala etê topdan yo mîrko me de ci pêsor. Berd perê mi ard. Perê to vejî. Perê mi vejî. Yanî masraf mi vejî. Rencê destê to vejîna yanî? Vejîna. Vejîna. Gozêk mi ard vejîna. Goz bi vejîna, goz çinî nîvejîna. Tu, yanî wext gava bibo, îmkan bibo, tu wazena dewe de ana bimanî yanî? Sinî? Yanî tu wazena ana tim dewe de bî? Dewe. Wala eger gedê mi het de wazena, gedê mi het nîbe, bî gedo damîş nîbena. Tamam, kê şima wa mi dayê. Kê pê sağ bo, Allah razı. Xatirê şima kerdin, xatirê şima, sağ ol. Bira merheba to rê. Merheba to rê zî. Namê to bi xeyr, ma eşkenî to bişinasne? Namê mi Erkan o, ez Çolîg ra ya. Çolîg ra Darênî ra ya. Şima rew ra tîya yî? Wela ez emser ameya tîya. Şeş aşmik ma amê tîya, he. Yanî ti Çewlîg de manenî? Kê ma Darênî do, Çewlîg de, he. Ti tîya çi xebate kenî? Ez a eğitim destek veyde ez şuxulîna. Senîn derbaz beno xebatê to? Wela ma, çi, öğrencî ma zaf ê. Ma nika vêr yînî de. Ma hem ana dîl id, hem çît ma xeber dun terat. Hem ez ders eğitim id ma çî kên, derbaz kên. Şima serê zimanê dayikan de şima ders danê, nê? Kanca dersan danê? Zazakî, kurmanckî? Kurmancî, zazakî mesela. Kum mesela zazakî ra çî se, fom kon se mesela kurmancî. Ma zî zazakî mesela ma xeber dun çî kên. He. Şima tenê qalî kenê, yanî şima Ma qal kên, ma xeber dun mesela. Ma kurs est ama ma çî nîko. Kurs nêkerdo. He, ama nêkerdo. To senî vîna tîya, ti Darênî ra amê tîya, Mersin senîn to sor nizd ame, germ ame, nîyame? Wela Mersin, eka miletê în çi ya? Zafî koçberî zaten. Hem Sîrt, Şirnak zaf tên îtya estê. Yanî çi? Miletê kurmanc mesela, kurmanc zazakî mesela. Zafîn dostana pê amê îtya. En az mucdan zaten dewlet çi, dewo çi vêşnayo ya. Evet. Wextê şewat ra pê tîya goçberî tîya bîya zêde. Wela evana dostana pê zaten çi dew vêşnê. Milet pîyotun amê tîya zaten. Çözün mesela, en dewlet çî kyo mesela. Korucu dayatmış kyo. Evet. Yî nizam îtya. Yanî bi zorî, bi zehmetî goçber bî amê tîya. He. O teber ra bêr tîya daha rind fam ken, zano. Ser ziman de senîn tesîr est tîya to, çî ame ver çiman to yanî? Çi ez yo aşm, ez Çay Mahallesi mesela, îtya Çay Mahallesi esta. Ez uca şoxulê ya. Uca mesela zazakî Çolîg id mesela xeber dun. Hani Çolîg ra amê çi, Çay Mahallesi zafîn zazakî nizun. Mesela zazakî xeber dun ama tirkî daha zaf a. Yanî xo vîra kerdin. Yanî xo vîra kyo mesela, nişkên xeber bidê. Yanî ama en hetî zî esto. Yo xususê ke, tabî goçberî zehmet o. Ma her gav vanî ser ziman de zî tesîrê zehf zêde o. Lê xususê ke din bîne zî esto. Zerê kî de gava ti ma dê xo de, bay xo de qal bikerî, hên ti musênî. Yanî koçberî têna, belkî serê zimanî tu nuştok bî, tu binisnî, belkî zehmetî ama serê ziwan de rehetî nêvirazîyena yanî. Zerê kî de dest pê ken her çî. Çi, mesela ma, hani, ma zerê kî mesela ma zazakî xeber dun, Çolîg d mesela. Ama ma tîya d mesela, zafîn qîjon xu d mesela, eglon xu d mesela, zazakî xeber nidun. Evet. Ene zaten tesîr xu ser qîjon mesela mucnen ci. Mucnen ci. He. Berxudar bî, weş war bî. Sağ ol. Bira merheba to rê. Merhaba. Ma eşkenî to bişinasne? Ez Ehmed a, Bingöl a, yanî Çewlîg ra, Genc ra ya. Xirawa, doyê ma Xirawa ya. 89 serrê d ma çi vejê, zorunlu göç yanî. Ma ke ma amê Amed. Îşte ma Amed de 24 serr falan ma runişt. Ondan sonra ma aj ra bi hîrê serr ez ameya etya, etya de ziwan xo tîyena. Şima çirî, yanî goçber bî ame tîya Mersin? Çi siyasî bi aslında, çi zor. Yanî bi zehmetî, zordarî şima. Zordarî bi, yanî ma zaten, çi aile ma, sadece aile ma doyê ma de olsa, yanî binê farklı, ondan sonra ay ser ma göç ke. Miro, însanê ku, mesela merdimê ku zerê Diyarbekir de bimano, uca ra vêjo bêro zerê Mersin de bimano, dewam bikero heyatê xo. Senî ferq kuno orte de? Ti senî vînenî? Valla Diyarbekir daha farklı yo co. Yanî çoyon Mersî mesela zaf haweyê însanî zaf farklı. Amed mesela zaf olup ma ez aja, çi normalde mer aja daha ol. Yani en azından ma dil xwu, ondan sonra çi xwu, ma ziman xwu falan ma aja eşkin xwu xwêr bit. Ma etya zî eşkin xwêr bit, etya ma oyn xotî. Ama sê Amed yo ca ma zê welat nêbeno yanî. Nêben tabii ki. Yani farklı. Ti çi kar kên tîya? Ez îtya mamoste ya. Yani belediye mamoste ya. Ondan sonra ma oyn zon xwu falan ma oyn dun öğrencî. Ondan sonra diğer simê sınav ma öğrenci yo. Xebetnenî. Xebetnenî. O, biyo hîrê serr ez o etiya. Ondan sonra daye baye çî de, Amed de mi yine zî ard etiya. Eke ma ame etiya, ma çî hêdî hêdî ma çî musên tiya. Musên tiya. Evet. Xwendekarê ku Amed de bû, xwendekarê ku Mersin de bû, senî, yanî nizdî jomnanî, yanî dûrî jomnanî? Çi, ziman xwu nî? Ser ziman de, ser derse de, ser her çî de yanî. Yanî etiya, mesela goçberî ser tutan de senî tesîr viraşto? Tabii, çi, yanî çoğunun tutun etiya, kumek etiya çi biyo pîl se, da mesela Kurdistan de daha farklı, etiya daha farklı. Yanî etiya binê millet zon xwu, simê zon xwu o dek çi, yanî mücadele nîkerd. O aye ser binê çi biyo yanî. Tiya daha yanî xerepnayî zaf virajîyo. Xerepnayî daha zaf esto. Eno xusus de ti eşkê ma rê çi vajî, yanî ti Çewlîg ra amê tiya, domanê ma Çewlîgî ya jî Amedî ya jî o heta, o domanê tiya senî ferqê de ti vînenî? Hêt zon ser se, zaten mesela Zazakî, mesela Kirmancî, mesela Zazakî uca, Kurmancî uca, daha çiya mesela, saf mesela, ma von. Daha rind a, daha xurt a, daha. Daha çiya işte, daha mesela ma von saf mesela Tirkî. Çi, enê îtya mesela hem Kurmancî ser, hem Zazakî ser, dayî bayî mesela qejon xeber nidon, en ez mesela çi mucnon. Xu vîra kenî yanî. Xu vîra ken mesela, qej nişken mesela xeber bide. Yanî uca înanî. Kê şima wan bû, weş û war bî, xatir bî şima. War, çimun mi ser. Çim weş bî, sağ ol. Bira merheba to rê. Merheba, çiman ser a. Ma eşkenî to bişinasne? Nameyê mi Îhsan, ez Diyarbekir ra wa, Licê Pêçar ra wa. Şima kê ra şima yê Mersin de? Wellahî Mêrsîn de bi 5-6 serr herhalde ma amey. Verco zek û dewe veyşa ma şî Dortîyol, uca ra têk sebeban ra ma amey etiya. Yanî dewe veyşa xêrcî badê şima goçber bî, şima amey tiya? Goçberî bî zaten, koçberî kurdan heya Çukurova wa. Ê. Tiya şima senî hîç qalê xo bikerê, qalê goçberî, qalê zehmetî, qalê rinditî xo? Ê goçberî kurdan Çukurova di rey bîya. Reyke, reya verîne de î ku bin însan bin zilmê axan de bî. Axê heta patosa arda, traktor ardi, însanî artık îş gücüne ok bi, ebi kemî, 60 ra nat amey, meseleyê xane van agir bikeve mala axa traktor anî. Aslında o wexta kurdan goçberî ne dest pê kere Adana. Goçberî duyemîn zî ena bad şewatî kaynaşmeyke virazîya Çukurova da, î ku verco ame, î ku bad pê ame, êna oy xwu ra problemî zî ardî. Yanî problemî, yanî kaynaşma binêke î ku verco ame, î ku peyt ame, yanî jomna rind nêgirotê. Jomna rind baş nêamê pê, yanî farqlî bi. Yanî binê kultur farqlî bi. Yanî î ku verco amê, bi kulturêkî amê, î ku bad pê amê, kulturêkî amê. Î ku bad pê amê daha duyarlı însan bî. Î ku verco amê temam ê aborî semêda co amê. Yanî aye ra problem virazîya. Eka zî daha zî yanî binêke ok esto. Yanî zanatî, şiyarbûnî esta nêkuçinîka. Ama daha çî tehlikelî zî estî. Mesela em çend serrî û fuhuş û esrar û yanî bi gencan do qednayîş, yanî zêde gencî. Yanî mezgê xortan hemine pûç kerdî. Mezgê cîne pûç kerd û yanî düşünceyê îne yan pîzê îno, yan gudê îno. Daha zêde yanî sîstem düşünceyê îne kerd teng. Yanî zêde nişkenî düşünmüş bibî. Yanî Ew, yanî, rojê xo senî şan bikerî, şan senî sêr sibê bikerî. Yanî, başqe çîyok nêkenî. Yanî, farqlî çî tede nêmendo. Yanî, senî amo tîya, bi çi hal amo tîya, ser ziman de senî, çi qomî yo, qe nênîno vîrî. Nê xeberê ke zanayan este van, gava şima dewe ra wişt wese ke ti 100 metre ameyse, ti gêrî gêrî a townê dewê xo ra se, ti şêr ça, ti a ax xo vîra nêkenî. Eke ti dewê xo ra wişt wese, ti xo ra pey nêoyse, ti şîse, yanî to ra çîke nêvirazên. Yanî ti axê bav û kalan xo tu kera xo vîra. Aslında eka de zî en sorun û pîl eno. Yanî ma de en sorun pîl eno. Ma tayê zêde ma gêrê, zaf miletê ma ê xortan bi şinî baxçan kar kenê. En kar senî yen ca, yanî heqîne dîyen dayîşî, zehmetî senî vînenê? Nê, karîne, sosyal temînatîne çinîk o. Dernegîne çinîk o. Yanî dernegî abûse derhal zaten bi o kî kere reyna yena girotişî. Êta zî yanî sömürî ke esta. Yanî însana, yew îşçî, yanî ser sibê 4 de şinu, saete diyelim ke 5 de yenu, 30 milyon, 30 kağıt yomîye cêbu, 10 kağıt cî zaten çawuş gênu, 20 kağıt halîlen cêr manenu. Yanî o kî zor o. Jo zî yanî însan mecbur, yanî ya şin baxçe, yan şinî fabrîqe, yanî bakliyat sehası yo, Mêrsîn lîman esto. İş imkanı esto. Yalnız örgütlü iş imkanı için, yani örgütlü kurum için ki, yani problem, sorun cine zaf î. Yanî bê sendîkayî ma. Bê sendîka yanî bilinç çin, yanî işçi bilinci, sınıf bilinci van, yanî sınıf bilinci çin, zaten sınıf bilinci müsaade nêken. Nika ju proje vet orte, vano kentsel dönüşüm. Ez bawer kena tîya zî Mersin de çend milet de qal ke va kîyan şan ra, yanî coku êgo miletê ma zaf hanî ka uca heyat xo dewam kena. Ti enî henî husus de senî ma rê çi vajî? Raşt a, vernî ên heyanî newayî no êta seçîmê ke bi, seçîm de o wextan vana qey HADEP bîye, belediye girote, enî şarederîya pîle girote, eno, enî o kî Susurluk de amê HADEP ra girot, da eka CHP hema zî o îne dest a. Akdeniz dest amede, Akdeniz zî dest êtê kurdan ma do, kurmancan ma do. Ên mehlan ku vanî ma bi namê TOKİ ser xerepnenî, Çay Mehlesi, Çîlek û Özgürlük, Karadîwar. Ên ta de zî, yanî bloq oy zehfî ku ê tira vecîyên ê tîya. Tîya gelek aslında xebatê zî bîya, yanî milete vana ma tenûrê xwu bi ikinci qat nêdan. Yanî ma nêwazenî apartman virazî, yanî însan, miletê ma tam mîyan betona, enê fatura çû bî tera oy kî. Yew razî nîyo, ez texmîn kena ya êr û vizêrî bi herhalde fesis kerd belediye, çunkî ok nêke, yanî milete razî nîya, tek taraflî fes kerdo. Û êta de zî amac kurdan ena sosyal bixe, yomna ra cêra biker, têk şêr Toros, têk şêr Mezîtlî, têk şêr başqe ca. En tewir de Akdeniz zî, yanî kurdan dest ra bêr girotişî. Temel mesele ana. Kek Esen, key tu awan bû. Heq razî bû. Xatirê şima. Oxir bû, çiman ser. Temaşayê ma erjayê, ma ameyî endamê Kurdî-Derî, ma deh mamosteyê sî, ma wazenî şima rê pîya qal bikerî. Mamoste, merheba şima rê. Merhaba, ma bi xêr dî. Xêr mîyan, ma eşkenî şima bişinasne? Ez serra 1953 de Gimgim de ama dinya. Mesela şima co Kurd ra, şima Gimgim ra amê tîya, amê Mersin. Ser ziwan de ana senî giranî virazîyena? Wulay, ver coy hevalê mi, Heq ci ra razî bo, Alî Birayê mi rê na çî ew kerd, pêşnîyaz kerd, va ke, vatê kovera Vatî vecîna, xebera to naye ra esta. Çîna, aye ra dime mi endî gurete wende, ver coy seke mi vatêne mi mamosteyîne de sinifa juyîne dêne wendene, ebe a qeyde kovare mi xo rê gurete ebe vengo berz wend, wendişê xo kerd serraşt, anika jî hebê wanena. Yanî hebê kî dana nîstene, Bêdayê kî hetanî ma dest ra bêro, ebe hebalê hebala ma pîya dest danîme jûvînî, îta unîversîte de pîyayê estê, öğrenci estê. Ênê, ma pîya dersî vînenîme, zonê ma qal kenîme, wa musenîme, nivîsnayene, wendene nivîsnenîme. Ziwanê ku zaf tay ma kardo xo vîra, yanî ziwan se zazakî, yanî ma doman momanê ma, xura UNESCO zî qal ke va, 50 ziwan benî vinî, yanî wayîr nêvecî ziwanê xo ra benî vinî, orte ra dîyan riwe. O ku newe dest bi ziwanî zazakî bikero, ti senî, yanî wa senî dest pê bikero? Nê dezgehanê ma de îlay têkilî gere virazone. Bêdayê kî key xo de verde, ju pêya ke tekoşînîya xo de, rewşa xo de, çê xo ra ke dest ci nêkerone, o çî raver nêşono. Gere xanima xo de, zavzêçê xo de, gedanê xo de gere zonê ma qesî bikero. Bêdayê no zono henên o ke çê de êno qesîkerdene, o zono netewî nîyo. O zonê çê ma o. Ama nê, eke ma şikîme çê xo ra vejîme, der û dormê xo say bikîme, ê ke hetê derheqê standartî de xebetînê, gere ma îna bi dest bidîme jubînî. Bêdayê kî nîya kurdî der de, çê nîyanêna de, çê nê dezgehan nîyane de gere ma dest bidîme jubînî, ebe program nê dest çikîme. Yoksa xoser ke bimanê, beno vîndî. Seba nê vîndîbîyayîşê nê, ma dest ver şanîme, seb raxelesîme, gere ma xoserîya xo bîyame ca, ataw, ataw, ancax ma xelesîme ra, zon raxelesîme. Zor spas kena. Mamosta, merhaba, to rê ma eşkên to zî bişinasnê? Merhaba, çimanê mi ser, çi xêr ama? Xêr mîyan de bî, ma eşkên to bişinasnê, qalê xo bikerî ma rê. Ez Gimgim ra dewa Kuzike ra wo. Namê mi Ali Beytaş o. Ez mamoste yo, teqawut bîyo. 25, 26 serrî yo ez îta bajarê Mersin de nîşeno ro. Teqawutîne ra dime endamê Kurdî Der yo ez. Kurdî Der de seba kulturê xo, zonê xo, kulturê kurda, zonê kurda sera xebetîno, fikrîno. Derse danîme, yanî ma na derheq de destê ma ra çi bêro. Yanî xwendekar, xwendavê şima zî, ez zî şima derse danê, dersê çi danî? Wendekarê ma estê, ez nê zon sera ke di çekuya vajî, 9-10 serrî yo ez nê zon sera xebetîno. Na derheq de tayê xebatê mi jî estê. Suxtê unîversîte ra yenê. Suxtê bacarê Mersin de kurdê ma Kurdistan ra koç kerdo amê îta, ê estê. Yanî keyfweş ê, wazenê bimusêne, wazenê bixebetîyêne. Îna ke waşt ma dest ra çi ame ma jî danîme, to sata bîne hevalê mi Mehmet Beg ra pers kerd. Raşt pers kerd. To UNESCO tespîtê, gorê tespîtê UNESCOyî vano, yanî ortê 9-10 serrî bîn de eke zazakî ziwanê perwerdî nêbo, beno vîndî. Heqîqeten henêna, îta ra yanî ez ju fikrê de, gorê mi fikrê de rind o, ez wazeno her kes ra vajîne, kotî zazayî estê, kotî kirmancî estê, gere zonê xo ra wayîr bêne, zonê xo biwanêne, zonê xo binivîsnêne. Êyo ke wanenê, nivîsnenê, îna de alîkar bêne, ardimkerdoxîye ci rê bikerêne. Xeylî kovarê ma estê, kitabê ma estê, gereke şarê ma serdin mevindo. Zonê xo ra germin bivindo, verba zonê xo sorone, zonê xo biwanone. Na derheq de kam bêro Kurdî Der, kam biwazo zonê xo bimuso, yanî musayena zonê xo kamcî şarê ma ra, keso ke biwazo musayene rê, bêro Kurdî Der, ma dest ra çi ame ma tepîya nêdanîme, ci rê ardim keyme. Xwendekarî gavê, yanî xwendekar zafê tay yenî, senîn û qelebalix derbaz beno, yanî? Yanî ma dersanê xo danîme, gorê dersanê ma vurîno. Gegane 10 tenê yo, gegane 15 tenê yo, gegane 5-6 tenê yo, gegane ma ortê xo de xebetînme, ortê xo de fikrînme, serê zonê xo ra, gramerê zonê xo sera xebetînme. Mesela min û Mehmet Bey waxt waxt ênîme lê jubînî, nê derheqê kulturê xo de, derheqê zonê xo de, tarixa zonê xo ser o xebetînme, na derheq de jî xebatê ma estê yanî. Nika Mersin, yanî kurdî ma hinî kêm î. Yanî zê verconî hêne zî kêm î. Yanî senî Kurdistan de nî. Ser ziman de, co welat dûr de, co ku Tirk zehf bî, yanî kurmanc tay bî. Ser ziman de senî o sıkıntı virazîyena? Yanî kêmasî ser ziman de seyîn virazîyena? Yanî kêmasîya zonê ma, şarê ma germin qayt zonê ma nêkeno. Yanî koç kerdo amo îta Kurdistan ra, binê bandora kulturê tirk de mendo. Her çî gorê kulturê tirkî fikrîno, kulturê xo ra dûr maneno. Na jî çimê naye ewk ra vejîno. Welatê ma Kurdistan de hona zonê ma zonê perwerdî nîyo, hona zonê ma zonê bazar nîyo, hona zonê ma zonê sazîyanê ma, qurumanê ma nîyo. Wexto ke ma heqa perwerdeyê ziwanê xo bijême, ez bawer keno ke însanê ma daha zêde meyl kenî, daha zêde ver bi kulturê xo, zonê xo şonê. Xo ra, zonê xo ra hes kenî, kulturê xo ra hes kenî ama duşê nê bandora dewleta tirk de xo tepya oncenî. Hem jî mesela mêrik, ma mêrik ra vanîme zonê xo bimise, zonê xo biwane, to dest ra ame, bimisne hevalê xo, bimisne hogirê xo, bimisne şarê xo. Vano ma mi rê lazim nîyo, ez se bikerîne? Ha wexto ke bibo zonê perwerdî, wexto ke qurumanê Kurdistan de bêro xebetnayene, a wext daha zêde şarê ma meyldar beno. Ez bawer keno ke daha zêde museno, daha zêde waneno. Feqet na dereq de, dereqê zazakî de Kurdistan de jî xebatê de nîya zaf rind çin o. Yanî Gimgim ra mesela na welatê ma de îta de Gimgim ra êyê ke zaza yê, ez bawer keno belkî 2-3 hezar însan esto. Ti qayt kena ci ra zaf şenik taleb kenê, zaf şenik wazenê. Yanî çiku to qal ke ca de bi, yanî eka ma Amed de zî, Çewlîg de zî, Dêrsim de zî, Gimgim de zî, yanî ca ferq nêkeno. Ama dumama ma ra hênî hêdî hêdî tirkî kote zerê kîyê ma. Gava zere tirkî biku zerê kîyê to, ti çiqas perwerde bikê, ti çiqas zî ay xebate bikerî, hîn pirsgirêkê zêde beno. Yanî çiqas şino ben zê ko, hêdî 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 beno pîl, tê nişkenê ser ez bancî. Semedê ay yanî daha wayîr vejî. Tabii mesela ez her amnan şono welatê xo, 25 serrî esta ra ama daha ravêr ez welatê xo de bî, îca ra mi koç kerd ez amo îta. Ju persa tirkî esta, vano çocukların konuşmadığı dilin geleceği olmaz. Zono ke hetê domana ra mêro qesîkerdene, amaoxê ê zon çin o. Ma amnan şonîme welatê xo, şonîme dewanê xo, ma qayt kenîme doman hona 6-7 serr o, 5 serr o, tirkî qesî keno. Ama ma wextê ma de ma şîyêne mektebe, ma naye sera ameyme koyene, ma naye sera xeylî ewk dî, zorîyê dîyê, ma peydo mektebe de tirkî musayîme, ma çê xo de zonê xo qesî kerdêne. Gereke kurdî pêroyê kurda, kurmanc, zaza, yanî kirmanc, kam beno bibo, naye ra dime zonê xo qesî bikerê, zonê xo bişeveknê, zonê xo qorî kerêne, zonê xo wa bidê wendene. Hem dereqê kurmancî de nîya na raşt a, hem dereqê kirmanckî de. Ama ma naye rê kêmasîya ma esta. Ez Kurdistan de nîyo na şop ama ez zano ke Kurdistan de jî şarê ma zaf germin qaytê nê karî nêkeno. Mesela Gimgim de komelê ma estê. Komela kirmanca esta. Kursê zonê ma çin o. Ya jî xebatê zonê ma tede ez bawer nêkeno honde çin o. Gereke hem Dêrsim de, hem Gimgim de, hem Pîran de, yanî zazay kotî, Sîverek de, her ca de gereke ebe çar desta şarê ma nê xebat ser o bixebetîyono. Ewkê ma estê. Mesela Diyarbakır de kovara ma Newepele esta, Şewçila esta, kovara Îstanbul de vejîna, kovara Vateyî esta, xebatê gruba Vateyî esto, zaf xebatê qîmetlî yo, bi qîmet o, ravêrîya zonê ma jî nîne ser o yena ca. Feqet şarê ma zaf taleb nêkeno, zaf meyl nêkeno. Yanî nêvano na kulturê mi nivîsnena na rojnama. Ez naye bijêrî biwanî. Naye ke mi wend ez bidî cîranê xo o jî biwano, bidî şarê xo o jî biwano. Na kêmasî ma de zaf a. Ez bawer keno ke na kêmasî wexto ke zonê ma bibo zonê perwerdî orte ra wurzena ra. Ez bawerîya mi bi şarê ma esta. Mehmet Hoca, ez ju, mamoste, ez ju pers bi to bikerî. Ana, mesela zereyê kê ma de daîma, yanî zazakî qal kenî. Pî ma zî tirkî qal bikerdêne, yanî daîma zî zazakî qal bikerdêne, yanî tirkî qal bikerdêne, ziman daha leze bîne vîra. Ti senî onêne mesela ziman? Ez no nimûne ke to da ci henêna, yanî ver coy ke çê însan de bi, ebe tirkî vanê otokontrol. Yanî ebe ke çê xo bi xo tirkî rê ser ra ke şî, endî kes ey nêşkîno zeft bikerone. Na kovara Vatî 34ine de hebal Munzur Çemî zaf weş qalê naye kerdbî. Nafa bandorîya zordestîya tirka hetê de na, Defêna kî a zordestîya ke ma bi xo bi xo xo kenme, a daha ewka çetin a. Yanî xelasîya ma kanê rojê tay taybetîya ewka dinya, Hezretî ra pers kerd, vato ortê tu û Yezîd senên o? Ya vato ma ortê Yezîd, qa Yezîd kewşa uca ro. Esas Yezîd o en xirab o ke lêw mi der o, mi ra o, mi de aseno, o yo. Nika na kenêna, yanî esas Yezîdîyê ke ma çê xo de serraşt nêkerd, haştîye nîyarde, ma de ê bîn de çiqa pêro dîme kî nîyanîme ca. Defêna kî Alî Birayî qal kerd, yanî sazgeh û dezgahê ma ke hetanî ke nêbêne, yanî bazar ke ma xo rê bazarê xo rê ke wayîr nêvejîyayme, no çî raver nêşono. Defêna ma qalê çîyênî kerdêne, key şemsîye yena to vîrî? Wexto ke şilîye varey. Key zon ma zaf lazim beno? Wexto mi pîyazê xo ramit, berd rot, pîyazê mi 2 kuruş o, 4 kuruş o, mi va qerpuza mi kîloyê xo 7 kuruş o, mi ke va mîya mi, biza mi honde pere kena. Yanî eke ma ortê şarê xo de, a taw beno cayê. Mamoste, ti serê zimanê ti çi kar vînenî? Kar, yanî projeyê tu newe estî, çinî? Yanî ez seba ziwanê xo na 9-10 serrî yo xebetîno. Seba derheqê nê ziwan de kovaran, tay kovaran de nuştê mi estê, maqalê mi estê. Lê zobîn cî, mesela, ju kitabê mi vejîya, kitabê şanikanê Gimgim ra. Ebe namê Şah Îsmaîl ju kitabê mi vejîya. Kitabê min bîn cî ez amade keno. Mesela, vateyanê verênan sera ju kitabê mi amade bîyo, hîkaye sera kitabê de mi amade bîyo, ferheng sera kitabê de mi amade bîyo, gramerê kirmanckî sera kitabê de mi amade bîyo, fikranê kirmanckî sera kitabê de mi amade bîyo. Yanî nê mi ardî sevîya çapkerdişî, înşallah çap kenîme, şarê ma ci ra fayde vîneno. Şarê ma Tanî Adirî, bername dewam o, ma kîye bi kîye gêrenî ceca. Ma wazenî kekan nas bikerî. Merheba to rê. Merheba. Ma ez kenî to bisinasne? Mersînî ez amo îta, aqrebê mi estê. Ez amo îta çê aqrebanê xo. Ti amê mêwanî? Amo meymanî. Esas Îzmir de nîsen ro. Îzmir ra amo. Evet. Ti key birana, ti key Koçan, Karakoçan ra vejî şî Îzmir? Karakoçan ra ta ez rew ra vejîyo. Memur bîyo, ondan sonra emekli bîyo. 96'da ondan evvel, efendim, dew ma pêro bî tolî. Mecburî ma jî goç kerdî. Ma jî bar kerd, ma şîme Îzmir. Îzmir. He. Senî, Karakoçan senî bi a waxt, eka Îzmir senîn o? Karakoçan memleketê ma o, vatanê ma o, efendim, ma uza bîme pîlî, uza ewk bîme, efendim, hukmatî ma uza sıkıştırmış kerdîme, her amêne ma, efendim, aramış kerdêne, ewi kerdêne, efendim, mecburî tüm insanlar uza ra bar kerd şî. Ez jî tabii ki memur bîyo, emekli bîyo, nêşîyo dewe. Dewe de mesela arazîyê ma bî, bonê ma bî, bağ baxçê ma bî, ma ca verda şî pêro bî huşkî, pêro, efendim, bonê ma rijyayî, efendim, ma mağdur bîme, na şîme hona halen Îzmir der îme. Efendim. Îzmir de jiyan şima senî derbaz benî, wextî şima? Îzmir de wextê ma çitur o, işte artık emeklîme, efendim, emeklî ra çê der îme, some qawa yeme, zof se keme. Şima musayî Îzmîrî? He. Yanî şima Karakoçan şima ana vîr de şima? Artık bimisîme, nêmisîme, mecburî artık ma uza, işte mi xo rê bon guretî, daîre guretî. Ama uza geçimê xo keme, iyi kötü geçimê ma jî nêbeno. Efendim, emekli maaşı zaten Türkiye'de orta dere, efendim. İşte, Seke doman momanar Zazakî qal ken yanî? Domanê ma, tabii ki ma zof yanlışî kerdo. Domanê ma, ma sifte çê xo de tirkî qesey kerdo. Efendim, evet, tabii ki Türkî, mesela beynelmilel bir lisandır. Tabii ki ma zomna ma qesê bikerê, ama ma gerek kulturê xo xo vîra nêkerîme, zonê xo xo vîra nêkerîme. Ma gerek, efendim, yanî her yönüyle tena zonê ma nîyo, yol erkanê xo, dînê xo, her çîyê xo ma gerek domonê xo ra, efendim, bimisnîme, domonê ma gerek bizonê. Domonê ma nika newe newe ma vame zonê ma bimisnê, fiqarê zorluğu çekmiş kenê. Herey mendê. Ya, herey mendê. Ama o suc yê ma pîlon o. Ma zamanda hend düşünmüş nêbîme. Efendim, ma nika ma düşünmüş îme, wey kulturê ma beno vîndî, zonê ma beno vîndî. Efendim, işte tabii ki her kes zonê xo qesey bikero, her kes lisanê xo qesey bikero. Tabii tirkî jî qesey bikero ne. Efendim, ma wazeme ke memlekete barış bibo, ma wazeme ke memlekete mesela rindênî bibone. Efendim, ma da yalvarmış Heq Tealayî beme, vame ya Rabbim, efendim, ti memlekete îyî roza rinde biyarêne, efendim, gencê ma nêmirêne, efendim, durumê nîya bişimo yanî. Wes û war bî, kê to awan bo. Ama ma şikên to bisnasne? Vîndare. Hatta bizenî gavale. Ha, ti pers kerd vayş. Vaycî qalê xo bikere, yanî ma to bisnasne, ti ça ra amê tîya, key amê tîya? Ma 85 de amê mi ta. 85 de. Ça ra amê tîya? Bona ma riznayî, vêsnayî. O vaziyete ma amê mi ta. Domanê ma pêro ta amê dîna. Domanê to ziman eşkên qal bikerê yanî? Ya, zonê ma îşte pek, zonê ma pek nêzanenê ama ma tira va mesela bimisê. Yanî domanê mi musne yanî ziwanê xo? Anlamış kenê, çevirmiş nêkenê. Ti eşkenê ma rê jî qalê xo dewe bikerî? Yanî şima dewe de çi kar kerdine? Wextê şima senî derbaz bîne? Hêgay mega ramitêne, siz bike ma tarla sürmüş kerdêne, velg ardêne, respirên kerdêne. Zamanê ma zof zor bî yanî. Çok zordu yanî. Yanî eke zahmet çekmiş kerdêne. Raşt, dewe bê zehmet bena. Tîya şima ramitêne, no çindêne, vel birnêne. Ya zor, zor bir zaman bî. Dewar kerdê. Tîya şima rê rind o ya dewe rind bî? Ya dewe, îşte dewe bambaşka zan. Dewe tay rinde bî. Dewe her, ama amêm ta gurê me emekli, perê ma yetmiş nêkeno ke. Perê dano ma pêtire vana ma ra cênê. Ama köy henî bîya. Köy ma xo rê qarme potêne. Her çî potêne, kerdêne zere, zimisto werdêne. Ma şîne zaranco. Keklik, keklik. Zere ra vejîyêne. Tabi, tabi. Ma zere ra vejîyêne. Tabi. Her karê to û fekî to, werê to dewe ra şima peyda kerdêne. Dewe ra, hiç. Tabi. Yanî na pere ma ke, ma o zaman emekli bîn, ma ke dewe de binetê, o pere ma o birikmiş bîn. Ama gava bêro şehro pîl girdi, her çî ti gênî, ti mecbur ti bigêrî. Ti nêşkên peyda bikerî. Îdare nêkeno ya. Şehir zof zor o. Ama köy çok iyiydi o. Hawayê xo, yiyecegê xo, her çîyê xo rind bî. Senî dinya rind bû, tu wazenî şirî dewe yanî? Ya, tabi, ma şime dewa xo, nêzan ard hukmat misade keno nêkeno. Dewa ma qapelî ya. He. Misade bikerî înşallah. He. Kê şima awan bû, şima wes û war bî. Heq şima razî bû, şima razî. Allah huma razî bo. Temaşe ma Tanya Adirî, ma îro Mersîn de bî. Ma amê Mersîn, miletê ma zaf nawey ra pey amê tîya, goçber bî. Ma goçberîna, zehmetîna ma ardê, bi ser zimanîna ma ardê ser ekranê şima. Heta no bername bîn de biman weşî de, xatir bê şima.